Aujourd'hui, on se retrouve pour une nouvelle vidéo, test numéro 2 de mon alarme incendie parce que j'ai installé le DM Nugélec. Donc, il y a le DM Ura, la sirène Finsecure, le DM Nugélec, enfin, celle que je vous ai présenté dans une vidéo. Je vous mettrai le lien dans la description. Il est là-bas. Attendez. Hop. Et le DM Finsecure Némoussé. Je vais le placer là. Au moins, je pourrais le prendre pour le test. Voilà. J'enlève tout ça. Je prends mes clés. Dans ma boîte à clés, je vais cacher parce que je ne veux pas vous regarder le code. C'est bon, je vais prendre Ura, Nugélec et Finsecure. Ça ne veut pas faire, mais c'est pas grave. On va tester le Ura. Voilà, ça va sonner. 3, 2, attention aux oreilles. 1, 2, 3. Voilà, ça sonne. Votre attention, s'il vous plaît. Hop, c'est bon, j'ai réarmé. Maintenant, on va passer au DM Nugélec. Bon, sur celui-là, je ne sais pas pourquoi j'ai reçu, il y a un défaut. Le mode test ne fonctionne pas. Voilà, la clé ne veut pas entrer. Donc je vais le déclencher. Petit indicateur. Voilà, ça sonne. Pour réarmer, en dessous il y a un trou. Je mets la clé. Nous vous demandons de quitter les lieux par les sorties les plus Hop, proches. voilà, j'avais mis un collier. Je tire. C'est réarmé. On va tester le Finsecure maintenant. Voilà, avec sa petite clé fragile. Là, normalement, on a un petit pic. Mais comme c'était trop fragile, ben, il s'est cassé. Voilà. Si mon téléphone veut bien faire la mise au point, je vais le poser là, ça va faire l'affaire. Hop, on lève le capot. J'appuie. J'appuie. Voilà, ça sonne pour réarmer un quart de tour. Et voilà. Après, j'ai rendu l'alarme incendie connectée avec une prise connectée. Donc, je peux l'allumer et l'éteindre quand je veux. Exemple, regardez. Alexa, éteins alarme incendie. D'accord. Hop, on va aller voir le digicode. Voilà, c'est éteint. Si je déclenche celui-là, ça se déclenche pas. Alors que si j'allume, Alexa, allume alarme incendie. D'accord. Voilà. Et là, je peux déclencher. J'espère que cette vidéo vous aura plu. N'oubliez pas de liker et de vous abonner. Bye!